Noota wayi jirubba ikkadimmatenni horonsi'ratenni laalchonna laalchimma lossate loosanni noota Booni Gaangayi woradi egensiisi. Woradaho arri gorsu looso faajjetenni hananfoonni. Sisay Kebbede. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Maasresha Mangashihu woradaho umi yannara arri qamade latisate hananfoonni loosi hexxo aannoha ikkinota xawisino. Qamadete ledo nooricho bashsho xeena agarre xeenuyi calla latinsayti dangoommo. Qoqqowu gedeno ninke woradi garinni arri qamade loonsayi yini yannara leyo aganiraati mixo assine keeshshinoommo. Badheessi loosi ledooti mixo noonkehu. Hattee mixo adhine leyo aganira hilliinu qixxaawono ninke deerri assinanni keeshshinoommo. Hatte likke arso addereteno yanna yannate baatto ayewa baatto yinayita badate looso, wayi mayi injo noonke yinayita badate looso hala'laduyi loonsayti keeshshinoommo. Hakkuyi gedeno hedo kalaqate loosono kalanqoommo. Ninke uminke umu yannara mixo uyini wote daafursaa loosooti kuni yitawo amelekaketeeti ninke giddono no. Hakkuyi gedeno hiitto assine konne daafursaa looso hiissine woxxa dandiineemmo yineemmota uminketa hayyooti kalanqoommo. Hayyo kalanqummo yannara andenya baatto wayi injono baatto bada hasiissawo. Layinkita kuni coyi daafursaaha ikkikkinni baattonke lame sasenge hawuurre waa qolle bashsho xaqqa'minoommokki waa bashsho xaqqa'minoommokki baatto lame sasenge loosate injo noo coyeeti yine hedo amandummo gedeno arso addereteno konne coye hedo kalaqate looso loonseenna xaa yannara e'noommo. Wona hende daafursaa yinummo likke xa giddora e'neemmo wote kayinni gumu daafuruyi aleenni woyyaaweyohaati ikke afaminohu. Xaphoomunni arri qamadenni lattanno baattonni 2,100 kuntaali aleenni ikkanno gide gamba assate mixo amandoonnitano xawisino. Konne arri qamade loosinni 91 bixxille 9 hektaareeti loonseemmo yine amandeemmo. Konninni 2,900 kuntaala ale gamba assinanni yineeti mixote amandoommohuna. Hakkuyinnino ale yanna injo heedhuro tikikkilete inkibikaabe assa hasiissawo likke assinummoro waano aga hasiissawo likke aga angiro hakkii sainohano gamba assa dandiinanni. Konninni kayinni gamba assinoommohunni arso adderenke texeqqaame assa dandiinanni yitaati. Hakkii sa'ne dikkoteno lowo injo kalaqa dandiinannina konnira laalchonna laalchimma lossateno wolu dirira daanno dirira kuni loosi lawishsha ikkara dandaanno yine loonsanni hee'noonniha laalchonna laalchimma lossateno lawishsha ikka dandaanno yine adhinanniho. Wolehono kayinni qaxxalteno wole arso addere la'e e'a gede umise serto masaayu gedeno illacha baxxinoha tunge uyinanni hee'noonniha kawii gamba assinanni gidino bashsho rosaminokkihunni madawanya loonsayite aana tecemmaare ikkiro dikkote aana noo hala'lado injo kalaqara dandaa yitaati nooe. Woradu irshunna kalaqamu jiro latishshi borro mini sooreessi kalaa Tasammi Garramuhu arri qamade looso umi yannara woradu deerrinni hanafate noo injo bande xaphooma 91 bixxille 9 hektaare baatto aana wixa hananfoonnita xawisino. Hedo cu'mishiinshoyi garinni ogeeyyenkerano uyinoyi qajeelshinni baatto badate loosooti loonsoommohu. Umihunni hiitti baatto injitawo, wayi injo hiikko noonke yitawota doorrummo gedenoonni yawu loosu giddoraati hee'noommohu. Doorroommohu xaphooma woradinke giddo loonseemmo yine amandoommoti 91 bixxille 9 hektaare arri qamade loonseemmo yineeti mixote gede amandoommohu. Tenne bandummo gedenoonni yawu bandoyihu GPS-tenniiti. Mulla sammine ikkikki gimmitete ikkikkinni GPS-te bande hiikko olliira magee baatto wayi injo maati yaannoha bandi gedenoonni baattote loosiraati hee'noommohu. Xa kune la'inayinte gede kuni la'inannihu gorsu loosira ikkaahu ijaaruno qoqqowinke giddono konni woradira calla tenne olliira calla afantawoti ispirinklerete yinanniti tini waa umise racca'awotino baxxeyohaati assitawosihu konne olla. Hatte likkenni baalanta baatto loonse konni gari shaqqinshe wixaho qixxeessineeti hee'noommohu. Qoqqowu assino irkonni madaabbaranna filamino wixa yannatenni shiqinshoonnita kule tayixe afi'nanni guma kaima assineno aantetenni latisate mixo amandoonnita buuxisino. Irko qoqqowuno asseenna babbaxxiteyo giwaate daappi, yuuriya, qamadete wixano hatte likke qoqqowu irko asseenna konni gariiti loonsanni hee'noommohuna loonsanni hee'noonnihuno kuni callu baqete taati dinonke. Tayixe kageeshshi jammarre gallummoha ikkiro dagankera qamasiinsummoha ikkiro konne kaima assatenni gatteyo olluubbano hatte likkenni konni loosira e'e horaameeyye ikkite uminsano sa'e dikkono duushshitawo yitawota hedote giddooti amandeeti hee'noyihuna. Konne albaanni tini baatto arro diloosantawo togo ikkite xa biiffiyota la'inanni heedhino. Arro mannuno fooliishshire sa'awo. Baattono fooliishshidhe sa'awo. Kayinnilla xeena agarre sagalete umonke woy daganke dandiitawo yiniha ikkiro didandiitawo. Xeena agarrikkinni noo injo baala horonsi'ne duuchante yannara gide laashsha dandiitawo baatto loonse daganke astabaabbarre egenno cu'mishiinshe loosu giddora e'niha ikkiro kune la'inanni garinni hexxo aannorichooti. Koye daafira ninkeno danchu garinni teyo wixa hananfoommona. Woradu irshunna kalaqamu jiro latishshi borro mine irshu handaari sooreessi kalaa Kebbede Daassihu arri qamade loosi haaronna egenno hasi'rannoha ikkasinni ogeeyyeteno ikko baatto loosidhe galtinorira ikkado qajeelsha uyinoonnita buuxisino. Konni albaanni qamade gorsunni loosidhe egentinokkita kultinori baatto loosidhe galtinori loosu giddora e'u gedensaanni hexxo tunganniha ikkasi huwattinota coyidhino. Baalunku noosihu aaninni booce hoongohura beehatenni mannoomittete gadachosi fula hasiissannota xawinsi. Yirgaalamete konistiraakshiine gannu ayyaana korkaata assatenni 3,000 aleenni ikkanno mannira sagale itisatenna uduunnu irko assitino. Sisay Kebbede. Konistiraakshiinetenninna woloota jajjabba investimentenni bobbakkinoti Yirgaalemi konistiraakshiine maate sa'u 12 dirrara babbaxxino korkaatinni qarraho reqecci yiino qansootira sagale, uduunnunna addi addi kaa'lo assitanno. Gannu ayyaana korkaata assatennino 3,000 aleenni ikkanno qansootira sagale itisatenna uduunnu irko assitinoha ikkanna noohunni kayise hoongoha irkisa ayyaanaameeshshono ikko mannoomitte gadachitannota ikkasenni dirunni 3 higge tenne irko assitannota uurrinshate ama dukko Yirgaalem Asfiti xawissino. Konne mannu ledo mitteenni sagalenna baalete beeqqinanni pirogiraame shiimare seeda diro ikkeyo dirunni 3 hinge mannu ledo mitteenni sagalente beeqqine uddano hoggeerira uddisiinse caamma afidhinokkira caamma worre saamuna beenke qaaqquullehono tamaare meskereme mitto tamaarete dabtara hirre hatto assineemmo pirogiraameti. Gimmaashe miliyoone sa'a fushsheeti tenne pirogiraame qixxeesseemmahu. Saada hire gorre lowo jilaati jillayihu. Konne qarramehunna calla mine itaare hogeyo mannira gamba asse kaeentiiti tenne pirogiraame qixxeesseemmahu. Maganu qaali yaw afi'reehu callu beeheho ikkikki lame afi'reehu mitto aano yaano. Mulekki noo buxichirano kaa'li yine hajajo no. Maganu qaali hajajooti. Mannu baalu kayi calla minesi cufire heerankunna itisanku hoogehura beehe itiro dancha lawae tenne yannara. Kaa'lamanno manni kiiro yanna yannante kiiro jawu deerrinni lexxitanni dagginota kultinoti dukko Yirgaalemi baalunku halame irkisara hasiisannota huwachishshino. Xa shiimare mannuno togoo manni yaw qarraataammuno batira hariyo yannaati. Mannano nurote wuddinete hattonni qarrisseyo. Konni daafira lowonni baalu mangisteno hizbeno baalaabteno manninna mitteenni amadamme ka'neenti tenne buximano baaluno qole loosono loose kaeenti buxima hunate baalisi mitteenni ikka hasiissaseeti. Amaanueeli mittimma amma'no soqqamaanchi kalaa Wogene Tenaanyihu Yirgaalem konistiraakshiine hoongoha irkisate assitanno soqqansho wolehono jawa rosicho ikkitannota ikkasenni baalunku faalensa harunsara hasiisannota kulino. Kawiicho caamma uunay, uddano uunay, sagale itinsanni mannu kuni kiiro jawatena tenne insawa wolu manni rose kae insawa timirte assire kae insa gede woleho angas diriirsaa sokka saasa gede 12 dira albaanni saeyo xaninke tee agalgiloota galaggalla garamaaya coye dirunni diro mannu lexxaa hara batiraa hara irdaata sira qarrameyo manni yaate maati kuni ne la'naa woyte mannu baalu bashsho xa kowiicho ninke akkawaawira togo mannu huucciraahu dambete dafatu doogote xa baalu mannu raaphe kawiicho huucciraa noohuna tenne qarrisa hoolate maati yiniha ikkiro zelaqeetu mafte assate mangistete widoonni no quchuminke giddo noori no kililenke giddo noori no baalahabte no mittee gamba yite ka'e mannu zalaaqetenni kawiichi qarrinni fulanno gede hiissa noosi mite mannu raaphe koye abzaanyu laattote gaxarete dayinoho gabarete gatesi loosiraa gede assate looso hooginohura qaamete looso kalaqate gatesi xa laoottoro loosiraakki mannaati weese kaasiraakki mannaati addi addiricho assiraakki mannaatina hakkoye kaasiraa gede mangiste akkawaawetenni kuri manna raassa kae silxana uyitoommero koye kaa'litoommero hatte hatte assinoommero zalaaqetenni mafte daggaa lawaa. Biraazilete massagaano shibbirete assoote effidhe dimokiraase agarate qaale e'ino. Shibbirete gaamo qaru quchumira mootimmate ijaara amadduhu gedensaanni polise Bolaasanaaro kaampe diigatenni mitto kumenna onte xibbe manna amadde usurtino. Lelil Qaasimihu odoo qixxeessino. Biraazilete sase mootimmate sinna massagaano rosaminokki garinni gutu xawishsha fushshite Albi qiniiti waati massagaanchi Jear Bolsonaro dukkisaano mootimmate ijaarra aana iillishshino gawajjo ragimale ikkase xawissino. Sanyote barra fultino hedonni pirezidaantichu Luis Inacio Lula da Silva sai barra qara quchuma Brasiiliya horrino poletiku gaance uurrissanno gede xaphoomu yoo mininna lame kongireessete amaale mini massagaano ledo xaade hasaawino. Dagoomu tuqu xaadooshshura tuqinsoonni mashalaqqenni massagaano keerenna dimokiraase agartanno gede mannu geanno gede xa'mitinnoha ikkanna Assinoonni shibbirete assootenna jaddotenni mootimma galchate huno effidhinota buuxisino. Albi olantote kapteene doorshu qeelama adhate sumuu yitinnoikki kummate kiirranni Bolsanario dukkisaano Sambatu barra Kongiressenniha xaphoomu yoo mininna pirezidaantichu mootimmate mine amaddino. Mitu mitu Bolsanario biilloonyeho dayna Lula biilloonyunni ho'lanno gede olanto mereero e'anno gede woxarattanni hossinotano xawinsoonni. Ikkito kalaqantino Biraazilete dhaggenni leeltino pirezidaantimmate doorshuwa mereero mitto ikkinoha harunse Lula Awuroppu kiiro garinni Arfaasa mittunni pirezidaantimmate qaalu gondooro eihunni shiima barrubba gedensaanniiti yinoonni. Faranjete kiiro garinni birra sajjuunni harinsoonni layinki doyicho doorshi Guraydi waati massagaanchi Bolsanario ruukkashshu guminni qeelatenni xaphooma huuronni ontawo bixxile sette anga xibbunni qeelinotino qaangannite. Bolsanario qeelamasi faajjetenni adhinokkihu coyilla kayinni pirezidaantichu reekkama fajjino. Doorshu albaanni agannate Biraziilennihu elektiroonikisetenni huuro uyinanni amanyooti sarraaqo reqeccaawinoho yaatenni kaphunni coyi'rinoha ikkanna gumaho heewisamate huluullosino gotti assitinosi. Konne harunsite batinyu huuro moorantinota ammanansa suffinoha ikkanna Mitootu kayinni Bolsanaro baihu gedensaanni noo barruwa giddo doogo cufate assoote uurrissino. Wolootuno olanto mereero e'anno gede xa'mitanni Birasiiliyaho afamanno olantote qaru loosu mini hoowe gobbaanni duunante afantanno. Sanyote barra xibbuwate kiirranni olantonna polisootu 6,000 ikkitanno Bolsanaro dukkisaano dunkaanansa qasidhe ofoltino woyyitinno kaampe diigate millissinotano xawinsoni. Diru giddonnino mitto kumenna onte xibbe ikkitanno mannano usurroonnita massagaano coyidhino. Jawa gaance gargartanno polise yannicha ijaaranna qaru quchumira noota sase wolquwa mereersha cufate martinotanna kuri sase mootimmate sinnara qara loosu mine ikkite owaattannoreeti yinoonni. Gobbannihu farcote ministerichi Filaviyo Diino Sambatu barra kainno gaanci shibbiretenna mootimma galcha kakkayisa ikkasi xawise, effiraano qara quchuma haadhe massitino kaameellara baattinore polise harunsa hanaffinotano kulloonni. Odoo afi'noommohu Aljeziirunniiti. Ayirradda ataanonkenna harunsaanonke barraho Sidaamu Televizhiinenni qixxaabbino odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshummo ani Indiriyaas Baqqaliho. Gattino Sidaamu Televizhiine qixxaawo ledora dancha keeshsho ikko'ne. Ane widoonni keerunni.